Hola, mucho gusto. Mi nombre es Andrés Felipe Jiménez y vengo a presentar el 24.2 para Wolfsgame. Equipo, los WP. Estos son los parámetros. Caja de 24 pulgadas. Acá están las libras, pues, 75 libras. Disco barra de 45 libras, con disco de 15 libras, para un total de 75 libras. Y ya eso es todo. Diez, 6,